Nĩ ũvuũkyo kwa mũsyĩ ũmwe kũũya Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvyaĩa ĩtheka mbĩlũ ya sivitalĩ ĩla yĩmathĩnĩtye mũno. Abednego Mwendo, ũmwe woo, nĩwavikie sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ũiiti ĩtina wa kũkongwa, ĩndĩ ũla wamũkongie alea kũmanyĩka vala ũnanengiwe bill ya silingi 400,000 na mũsyĩ ũũ waemwa nĩ kũĩva, vala watũngĩa mũvea mũno ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũmatetheesya. Dan. Abednego Mutiso elesya kana kuma awaa ethĩĩtwe akwamĩte sivitalĩ nũndũ wa mbĩlũ ya sivitalĩ, ĩndĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yalikĩla katĩ na kũmũvetea mbĩlũ ĩsu, ũndũ ũla waelesya ũtanu wake. Nĩnaũmĩie matukũ 6 mwei wa kelĩ, na nathi Njeno Masakũ. Navika Njeno nĩnakomie. Namina ũkoma, nĩnakomie myei 3, na mbĩlũ yoosa yaema, na nĩnaivĩmya kaũntĩ ya Masakũ nĩ asanti ya Wavinya Ndeti. Nũndũ nĩmanalikĩlile, nũndũ mbĩlũ ya sivitalĩ, nũndũ ndinaĩ nĩyumya sivitalĩ. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ atũi na andũ ma mũsyĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mua, ala maelesye kana ũnaĩ ũndũ ũito kwa mũsyĩ ũũ, na ũla nĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla, yu mena ũndũ wa ũtana. Mwendo nĩtũsyaanĩw'e nĩ nake. Nĩngũtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwĩsĩla silikalĩnĩ, ngavananĩ, nũndũ nĩmatũtetheeisye, na ithyĩ tũyĩĩ na ũtonyi twĩ naw'o. Nĩtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũu. Nĩtawa Esther Nduku Mutiso, ĩla ĩemeewe sivitalĩ nĩ mbĩlũ, na silikalĩ yalikĩlĩĩla, na nĩasya nĩ asanda kwondũ wa kũlikĩlĩĩla na kũndetee mwana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mua, kaũntĩnĩ ya Masakũ.